chunga akangpi, ama chunga kipa thu kahin phongin, tuhin i program abana nalut jin, thupi seina lama ina lut diu hintin, mipin thupi lunglut tah a ina ngai cheh diuvin Pakai minin kahin temin, tuhin thupi sei ding Evangelist Timothy Pathen phattheiboh chang puma phat mun hin lu dingin kahin kouve. Good morning. Jingkah pha. Tu jingkah in itam mama uvin kipa ume. Nilhah jong hitabang hi hung hi kit le nom di dan ahi. Kalunga hung um khat. Campers ho chu. Campers ho hi speaker a ipan ahile, ilunga aum jingin ichate tabanga igel hi chu. Amauvin jong eingailu uvin. Khatvei mong mong ga ding kit ute campers ho chu ijat na hung kikhop mong mong ham lungset tah in. Khatvei mong mong camp a jao ho sese chu ga ding kit ute. Hinge ding jing un lang. Tu jingkah in request khat kabol nomin. Ilau chu nilhah a isah kit uva phalou ham na. Kikhop kikhen phat le cha idon jo teng le. Ajeh ho chu nanei diuvin katahsan in. Abana a track jong chu um dingin katahsan in. Kikhop kikhen a cha idon jo phat le khatvei mong mong ga sa kit un lang na. Tuni lhah vang present bol ute. Ti chu kahin taona ahi, anom jouse tou taute. Kipa ume, ibonchauva tuni lhah vang la isah kit di dan u ahi. Kei jong, tu jingkah hi la kasah nom chu. Kithem hih jongle athem khat kanei thouvin na. Kaniuvin la khat hinsa leu kanomin. Hiche la hi kalung atongkha mama in. Pathen lenggam natong ihiuvin. Hahsatna chom chom ho hung lhung ji ahi. Ahivangin hahsatna chom chom hung lhunga kona Pathen in eihuhdoh theina ding la ahin, lusei la ahin, Pathen loupina dingin hinsa ung katin, ajole kathusei kapat ding ahi. Thusei hi asot nasah jiu ham kahe hih in. Anilhah patna chun 45 vel isei uvin, janilhah chun 56 minute vel ahin, tu jingkah hi 1 hour half vel hung hi maithei ahi. A ipi pi chu hile, inlang kile kit jongle, ina um di tho ihiuvin na, cha jong idon diu ahi, hung sot jep jongle thu hattah in pang ute, pahchoina la khat hinsa unge ole. Abol thei dan dan in microphone kilen hen la. Ka thlirin van ropui zia ka hmu. Ka kal zel dawn Lalpa cross pu in, sawichhiat leh harsatna karah pawh kei chu e Lal rawngbawltu ka ni. Ka thlirin van ropui zia ka hmu. Ka kal zel dawn Lalpa cross pu in, sawichhiat leh harsatna karah pawh kei chu e Lal rawngbawltu ka ni. Retheihna tinreng tuar changin, lungthei a bol jel ding. Ka dinmun ka thlir le chang chuan, lungchia in loithli ka nul le ṭhin. Lhakcham le harsatna kara pawh, rinum in Lal rong ka bol jel dawn. Retheina tinreng ka tuar jangin, lungna hoi kir le chang atam. Van ropui zia khi ka ngaito in, ka dam chungin Lal rong ka bol jel dawn. Mi ṭhenkhat khovel nomsakna a, sum le pai rosum um in an ta. Hlim le lom duthusam kara hiam, rinum in Lal rong ka bol jel dawn. Retheina tinreng ka tuar jangin, nungtol a hoi kir le chang atam. Van ropui zia khi ka ngaito in, ka dam chungin Lal rong ka bol jel dawn. Tu jingkah a i thupi dinga kahung lhendoh chu, na pal ka maiya akilang jinge. Na pal ka maiya akilang jinge. Pathen thu, Pathen thu theng ana ngai ute. Isaiah bung 49. Isaiah bung 49, chang 14 a kona 16 chan. Sim ute. Isaiah 49, chang 14 a kona 16 chan. Ahivangin Zion chun, Pakaiyin eidalhah tan, ka Pakaiyin eisumil tai, ati. Numeiyin anaosen noichep pet chu asuhmil a, hitia chu anaobu a peng achapa chunga dipdamna neilouva um ding ham, ati. Hiche ho chun sumil jong sumil jeng thei untin, ken vang nangma kasuhmil louhel ding nahi. Vetan, keiman kabanjang teni ahin nang lim kajihdoh in, napal jouse jong kamaiya akilang jing jenge. Pathen in athutheng isim ibonchauva dingin phatthei eibohpeh hen lang. Hinge, Pathen khonung jui nomlou koimacha i um hih in. Pathen khonung jui hi apha ti ihesoh kei uvin ahi. Ahivanga leiset a cheng ihi jeh uvin Pathen khonung jui hi ahahsa mama jengin. Leiset iti hi Satan lamkaina noiya um ahitan. Satan in eilhep jing jeng ahi jeh in Pathen khonung jui hi ahahsa mama jeng ahi. Hiche laitah a ihet diuva pha kasah chu, Pathen a dinga kipe, jani la a isei bang chun, sangan chu ahenna khom, abulpi pen chu asutpeh tauvin. Sangan mopoh chu ahile, asutte, ama khauva lena akaite thu aman chu ahi. Ihung pendoh a kona chonsetna noiya um ina hi jiuvin, chonsetna thil ho hi ina ngeina se tauvin. Angeina a ihinkhoa chonsetna thil ho hi ana um ta ahi jeh in, Pathen thu in eikai ding pa hi ahahsa mama in ahi. Pathen loupina dingin kahinkho gasei leng. Taona mol a, 1998 December in kahung pengthah in, 1998 December a kapengthah nilhah jong chu lhepna ahat nilhah pen hia kahet chu. 1998 December 31st. Sun pung 12 le minute 15 chu ipi phat lai ham ti chu nungah le golhang hon gel jeng un lang. Kum lui lhah nilhah hi chu o. Ichanga mol chunga gal a kona mi thom ga ngai ahahsat dan dan chu. Kalung ahel mama jengin, kei la Pathen kouna chikhat kachang tan, ama na kai dinga kipehdoh chu kamaban ahitan, kakipehdoh ding laitah chu, mite hon ipi phat a amat u ham itile, ngaite kum lui mual liam tur saw, a kal mek au din rual lovin. Nidang hile, ju don pol in ju toh kum lui ilhah phat laitah. Nungah golhang ten ahsa cho a, na, ipi pi ham don thei cho a, nungah ho don thei ga tile. Ju vang a don hi ve, beer bou ahi adon u. Nungah ho kidang kasah chu, beer adu phat phat u le atai u na ji ve to. Atai u na ham, a beer du ham jong kahe ta hi e. Hinkho nom tah a phat imat pet tah chu Pathen a dinga kakipeh hun laitah hung hi chu. Nidangin taona mol 1998 dung lah chun mi jong atam nai hih in kachang in kaum in, ju ho kingol chai pan, drugs ho kingol chai pan, ithisan jong hat nailou, kichat ding la kihao mama jeng. Taona mol a chun chahthing atam mama in, nidanga kana het ngeilou, chahthing hi hui anun phat phat le agin khat hung um ji ve to, hung ging vung vung in tin kei la, thisan hat nailou, kakicha mama in kachang in kaum in, Pathen kouna la kachang ta ngal in, Pathen a dinga kakipeh ding laitah chu hahsa kasa mama jeng in ahi. Sopite ho, tu jingkah in, jan nilhah chun isei tan, eimopoh chu sangan, akaite thu thu aman chu ama mopoh ahi ti bangin, Pathen thun eikaina lang langa che chu eimopoh ahitan, ahivangin thil bailam ahipoi, ahahsa mama jeng ahi. Ahivangin tu jingkah a i Bible chang simna chu ihet ding uva pha mama chu, napal jouse kamaiya akilang jinge. Amen. Nachanga um nahipoi ti hi nahet ding ahi. Napal jouse, namelmate jouse, nahahsatna jouse, kamasanga akilang jinge, ati ahi. Loupi kasah mama jeng, ihahsatna hina, eimasanga Pathen in akoi pon, ama masanga ihahsatna hi eikoipeh ahi. Na pulpit chu kaga beng keh ta ding anom tave. Khokhat kachena a, kathanom behseh in pulpit kabe ahile hung keh in. Upaten jingkah in akil sausau uvin adan dan. I hahsatna, melma, i masanga ding hi, Pathen in ei masanga ei koipeh pon, ama masanga ei koipeh ahi ti hi het jing diu ahi. Na pal chu ka masanga akilang jing e, ati ahi. Pathen in loupina chang hen lang. Thinglhanga kei jong ka phat lou jeh in ka pa'n ei got in, thinglhanga mi jong umlouna mun, in ni bou umna mun a ka pa'n ei got chu o lha khat seh. Ka lunghel dan nan chu nungah la khat bou um. I nungah het lai tah, ka nungah nu chu la o, a hahsa. Lusei ten sei leu, Pathen malsomna muam seng lou. Aha, ku nungah khat a um in, half pant a chom a chom a cheng in, kol sugar cane, ipi, Thadou pao a sugar cane chu, kelju na. Sugar cane jong chu, a hong jong a la doh hi e, hitia hi chemcha a bol a, a chep ji. Nungah khat bou umna mun a ka pa'n ei got chu a hahsa thou e o. I mu phat chu nungah khat Pathen phatthei mum seng lou. Chua ka ga mudoh chu, thinglhanga buh kisem ji hi chu, a lou uva kona buh chu gamla jep ji ahi. Buh a chun i um in, jingkah pung 4 a hung kit phat chun, mat tah in i thoudoh in. Suna i bu neh ding ho sese chu i sem in, tichun i seng ho i pu in, i hahkol ho i pu in, lou lang jona kiche ji hi chu na. Lou lang jona i che phat le, nu le pa te hon vang a het diu ahin, jingkah matah ahi jeh in, daitui ana tam mama ji chu na. Jingkah chun dew drops ana tam mama in, lou lang jona i che phat le, koi a potdoh masa pen em i ti le, pa pen chu a kigo in, a meipum, a thinglhang pa meipum a ladoh in, a kep puh ding le puh lou ding jong het be lou. Pa pen chun a meipum a ladoh in, thinglhang lou lampi a chun pa pen chu a che masa pen ahi. Ipi jeh ham i ti le, daitui ana um ho sese chu pa pen in a pal theng masa pen in, lampi hulsa a chu nu le chate ho kiche ji hi chu. Amen. Na pal jouse ka masanga a um jing e, ati ahi. I hahsatna, i lungdonna, i mangbatna ho hi Pathen in ei masanga ei koipeh pon, ama masanga a koi ahi. Pathen in loupina chang hen la. A nom tave. Kei jong hahsatna tamtah ka nei e. Ahivangin na pal jouse chu ka masanga a lang jing e. Amen. Na hahsatna, na lungdonna, na mabana, hahsat le lungdon hung lhung ding jouse chu ka ma a a um jing e, ati ahi. Pa pen chun daitui ho sese chu a pal theng in, cha le jite ho pa in a pal theng sa lampi hul a i che tabanga hi i masanga Pathen a um jing e ti i het ding ahi. Taona mol a ka hung pengthah tan, a hahsa mama jeng in, Bible ka sim in, ka taovin, Bible ka sim in, ka taovin. Ka pengthah a jong chu ka pa'n ei tahsan nailou hi chu, bol tam val ta. Ka hung pengthah chun U Lalmanlen in ka pa phone in a houpi in, "He pa, i chapa jong a pengthah tan aga ti le," ka pa'n ka tahsan ta mong mong hi. A nop le thah hen lang, a nop le thah da hen lang, in a hung kile kit mong mong lou ding ahi ati chu. I pengthah nunga jong in lut thei nailou pa ka hi, campus tamtah te ho, hahsatna neocha na ga toh a, na boi jeng hi, ei bon, pengthah nunga jong nu le pa'n in a a lut ei phal nailou chu la. Pathen huhhingna chang nunga, jite pao tam jep jeh a ga don kit jeng. Pa jong hi kipa lou lou deu chu o eiloi hi. Ipi ham neocha hung lhung le, boi kit jing. Na boi kit jing chu ipi jeh ham, na pal chu nang masanga um a na gel ji hi chu. Na pal jouse chu ka masanga alang jing e. Ka pan insunga ka lut aphal tapoi ti kahet chun lhaset um tho chu o thengtah in kisei le na. Ahivangin pang ham ham, pang ham ham, ka boina chu Pathen khut a ka ngam in. Amen. Pathen in eibolpeh nante, Pathen in eipanpi nante, na pal jouse chu ka masanga alang jing e, na hahsatna, na lungdonna, na lhasetna ho sese, hahsatna na masanga hung lhung ding sese chu, kei khut a koi in atina hi chu. Bible ka simin ka thumin, Pathen henga He Pa, kei la ka hat tahih in, nat la ka na nei ahitan, mi banga nangma lenggam jong phatah a na tong thei lou ding kahin, He Pa, ipi ka bol ding nei bolpeh in lang, ka maban ding nangman, ka maban ding nei gelpeh in o, January lha pumpi ka taovin, February lha pumpi ka hung tao kit in, February lha ka hung tao jou a chu, March lha chun kidang tah a, i mission chairman pau houbung masa, ESC chu na het diuvin ka tahsan in, amaho chun camp ahung sem u chu, ESC, GBA hilou, ESC hi jo chu o. Camp ahung sem uvin, local committee an ngol camp ahung sem u ahi. Local committee an ngol camp a chu drug addict thum le ju ngol vei ni. Amauvin koiya ache diu jong helou. Ajiten namphu a asol lut u. Drug addict thum le ju ngol vei ni chu camp a ahung lut uvin. A speaker pau chu aboi mama jengin, a campers te la local committee ngen, chulai a chu ju ngol vei le drug addict mi nga ja u thusei dan ding jong hethem talou. Local committee te a dinga asei got le a drugs addict lang te chu hung boi kit, addict lang te a dinga sei got a le local committee lang te a ding sei thei kit lou. A speaker pau aboi mama phat chun lungkham in ahung vahle in. Lungkham a ahung vahle chun kei toh ka kimu tauvin ahi. Kei jong cabin nai penpen, cabin number 12 a chun Bible kana simin taona kana mat laitah chun a speaker pau chu ahungin, ka sopipa, nang koi nahim, ahung tin. He pa, kei Timothy kahi. Itia um nahitam? Nikum a kona um kahitan, kidang tah in 1998 December chun Pathen in huhhingna eibolpeh in, tichun January le February lha pumpi um kahitai, he pa. Akipah mama in. Ahile, na pengthah masanga chu koi ta, itobang mi nahim atile, he pa, kei addict kahi. Tua jong ka in a jong lut thei nailou, ka lungdon man a taona mol a hitia hi Pathen natoh ka ngah jeng ahi kati chu. A speaker pau kipah dan chu, Pathen in ka taona eisangpeh e, boi, local committee an ngol camp ka bol uvin, addict nga ahung lut uvin, committee te ho a ding thu ka sei phat le, amauvin aneh theilou ding ka kicha in, amau a ding ka sei phat le, committee ten aneh theilou ding ka kicha in, lungset tah in, nang hung kigu in lang, addict nga te chu nang hung kithopi in hung ti ta. Sopite ho, Pathen ngah a mo hina, i lampi ding Pathen in eisempeh teitei ahi. Numei in nao noi chep lai chu ahaimil thei diam ati chu. Vevin, numei nao noi pe lai ho chu, lou a che un, bazar a che u jongle, anaosen u adangchah phat le anoi u hung gaovin tin na. Anaosen noi ngai chu nu nahet teitei hi chu o. Chite chun ana haimil jongleu, keiman vang kahin haimil lou ding ahi. Ven, ka banjang teni a hin nalim kajih ahi. O, nang le kei chonsetna jeh a thingphel a ahung khailih nau, akilnau chu, ven, ka ban teni a hin nalim kajih jing ahi. Hallelujah. Sopi deitah te ho, kicha hih in, kicha hih in, na pal jouse hi, na hahsatna jouse hi ka masanga alang jinge. Timothy, Pathen lemgel dan hi kidang kasa tave, tunia konin addict nga te hi nang mopoh a kakoi ding ahi. Ipa chun ahet ding ahin, Gangte lasa them Nungkholal kiti te loi chu hichu o, Lalneo kiti ho loi chu. Hepa, iti ken counseling kabol thei ding. January a, December a kipengthah pan, lhani jong lhing nailou. Bible jong kahe nai hih e, taodan ding jong kahe nai hih e, hepa, thu sei thei hih inge, Pathen in apeh nahi, Timothy, nabol teitei ding. Hungin, atin kakhut a eikaidoh jeng chu la. Hungin, Pathen in napanpi ding, lungkham hih in. Tunia evangelist kahung hi a, ECA houbunga thu kahung sei theina hi, alampi khatna chu amapa chu hichu. Napal jouse kamasanga alang jinge. Amen. Nungah te ho lungkham hih uvin. Gollhang te ho lungkham hih uvin. Nu le pa te ho, papi la te ho lungkham hih uvin. Hinge, Pathen a dinga ikibih got phat le na, hahsatna vang imasanga hung um ding hichu. Satan in jong ei-it in, hahsatna ipi jeh a inei lou ding, inei teitei diu. Ahivanga, hiche ihahsatna le ilungdonna jouse chu, ama masanga eikoipi ahi. Amen. Kakhut a chun eikaidoh jeng tai. Timothy, hungin, nabol teitei ding. Campus mi nga te chu hung uvin, ama toh nakithoh diu ahi, ahung ti tai. Mihem a jong Gangte hi nalai u ahi. Mihem chung jep na. Mi a jong Gangte hi nalai u. Ahahsat tan. Tan chu kabul pat ding kon chu o, ka Bible chu kachoi in, half pant toh, T-shirt toh, katenggol toh. A speaker pa jong chu mun umlou ta chu hito. Amau jong thumang ta eijui jeng u chu kidang kasa tho. A camp hung lut lai uva chu ipi sei u ham, jingkah ga thoudoh uvin, hoiya i um u ham atiuvin akidoh u le, local committee an ngol camp a. Aloipau khat in, thagau lam la kel, gil la kel. Khatpa chu latrine lang jon in ache in, aloipa chun, ek dile la nei amo. Achepa chu le nasa tho, ek di nei kei le vei be kisang po de. Chite counseling la dinga kahung kipat chu hahsa tho. Ahivangin na pal chu ka masanga aum jing ahi. Amen. Na hahsatna ho chu kei masanga um jing ahi. Lungkham hih in, na pohgih ho chu kei koma nei pedoh in ati nai chu. Ei loi hi, Pathen hi i lungset behseh uvin, ama toh di jouse jong en i tong chai uvin kiboi hi chu. Pathen thilbol theina hi kikoppi jep jep di chu o, matchah lou dinga pamai val chu o. Ka Bible ka choi in, amasang uva chun ka che in, amaho jong ahung pao uvin, ka het phat jep louvin, ipi ipi ham asei uvin, anui uvin, ahahsa tho ve. Cabin sunga ka lut uva, asei masa pen u chu, Ojapu, Adam le Evi sei phal lou. Ka ja tam behseh tauvin Adam le Evi ti mong mong counseling a jao lou a na bol di ahi tiu chu. He, ha Pathen in vang eina sem got mong mong ahi kati chu. Ka bul patna jong mei mei lou, mihem jong hi jep lou, Gangte ho ahi. Adam jao louva thu sei di chu ahahsa mama in, Adam kahung ti kha le khat pa chun het au. Ahivangin Pathen in eimangcha in, ka counseling na a, ka hinkho ho, ka testimony ho, ka hahsatna ho chu ka sei le, hung pengthah u chu la. Akidang tave, Apengthah uva, alhaset lut uva hung kap phat chun, kei chu atahsan lou jo in kapang kit in, a ipi akapi u ahi ta de o. I sopipa Nungkholal nahet diuvin katahsan in, pengthah a ahinkho kichai ahi. Lalneo pengthah a ahinkho kichai ahi. Kei damsunga kahai talou diu hi amau loi chu. O, mi a eisohsah. Ken kamabana counseling bol ding kakichat vangin, kapal chu Pathen in kamasanga, ama masanga eina koipeh in, kalungdonna ding le kalhasetna ding jouse chu Pathen in eibolpeh in, alungchang uva Pathen in thu eiseipeh in, hung pengthah jeng tau chu la. Amen. He Pa, katha in la nang na katong jou tapon, sum le pai la imacha neilou kahi jeh in, nalenggam a kabol thei ding ipi ham He Pa neiseipeh in kati jouse chu, Pathen in eipilhingsah in, tuni a speaker kahung hi theina hi, kapalte ama masanga eikoipeh jeh ahi. Amen. Kahahsatna ho, kamabana kahahsatna ding jouse jong Pathen in eihetpeh in, kapal ho ama masanga koi jeh a kei dam kahi. Melma jong hi eini dou ding hilou pi a, eivang amatchah bou, aman eidoupeh ding chu la, hiche thu kasei phat a, kalungtong kamama chu, David veuvin, kum 17 bou, golhang melhoi tah. Tulai nungah hon mu leu dei lheh ve tau. Bible in jong golhang phatah le melhoi tah ti le selou hel ding ahi. Kelngoi achin lai in kituh lou tah hi chu ona Pathen natoh ho hi. Akituh hih beh kati chu o. Kelngoi chingpa Goliath dou dinga che ti chu kituh lou val chu la. Apan jong adeilou, drug addict pengthah pa, Churachandpur a evangelist hung hi ding ti chu koi na tahsan ding. Pathen loupina dingin kakisei phatna jong ahipoi, kei tobanga pulpit lo tam hi Churachandpur a umlou maithei u ahi. Hmarten pastor tamtah anei uvin, Thadou in pastor tamtah nanei uvin, Gangte, Vaiphei, Paite, Lusei hon pastor tamtah nanei uvin, Pathen lungset in, kei vang houbung jousea Pathen eisol hi la. O, kabulpat lai chun, akhanga eikai ho chu, thumang tah in ana jui lou hileng tuni kalhun lou hel ding ahi. Pathen in loupina chang hen la. David kelngoi ching, imacha he nailou, kum 17 vel bep. Apan Goliath a dou dinga che jong hilou pi. Apan asopi mi thum Abinadab, Eliab le Sama, Saul a noiya sepai a pang ho, ipi asoh tau ham, gache inlang, na u te dam u hinam gave in tia, ave dinga chepa hi chu. A u te umna mun agalhun phat chun, nehthei kempa koma chun a u te neh ding jouse chu akoi in, thanom tah in imacha helouvin. Amen. Ahetsa hile vang thu khat kasah chu. Imacha helouvin asopite mu dingin agache in. Imacha helou asopite mu dinga agache. Asopite toh ga kimu khom un tin. Anaopau hung chu a u ten jong ana pahcha mama ve tau kati chu. A u te toh kimu a, thanom tah a um lai tah in, o, Saul le asepai te sese in akichat u, amelmapau Goliath ahung kikoudoh ta e, tong gup le khap khat a sang ati ahi. Tong khat iti chi hi ahin, feet 1 le akim. Tong gup iti le feet 9 tina hi chu Goliath san di dan dan. Hitia hi i vet jing di dan u ahi. Goliath ahung kikou in, Saul le asepai te ho, hung un lang, kibol u te. I melma Lucifer hi na, lungset um jong kasah jeh chu, Saul le asepai te, hung uvin kibol u te, nei jo u le, na soh a ka um diu. Amen. I soh a um dinga mansa ahi i melmapa hi. I noiya um dinga mansa, nei jo le na soh a ka um diu, ka jo le ka soh a na um diu, hung uvin, kibol ute. David in Goliath a kikou o chu ahet phat a, ipi sei ham, koi ham Israel Pathen hing sepai ho cho. Amen. Ama kichosah lou, anei Pathen achosah chu la. Ei loi kihile, hepa nang thip chet in chilai mun a chu la na tou in kei ga che inge kiti kit ve ta. A nang ipi bol thei a na kigel ham. Ei loi vang, i Pathen hi i lungset behseh uvin, akoma i koi pha uvin, ei mama in melma i dou got phat le kiboi ji hi chu. Eini dou ding ahipoi, i pal jouse amasanga koi pa chu i dousah ding chu la. Ei vang amatchah ding bou. Amen. Ei vang amatchah ding bou. Houbung sunga kilensah ding kihilou, amatchah ding. Ana heuvin committee te ho. Kei upa khat kahi, kilensah ma. Kei local committee kahi, kilensah mama jing. Nang len mama in kigel jongle chun Pathen matchah nahi bouve. Kiletsah ding le nangho sanga kei kakiletsah ta hi ding hong. Nam jousea eibon kichia. Nang chu phailen ECA bou nahi chu la. Tua jong kamaban a program atam atam ahi, nanga sanga tamjo ahi. Pathen loupina dingin Hmuia venga hapta kit le kabol diu. Ajole Tuibunga, Bijanga kache kit di, Vaiphei ho lah a. Ajole Simte ho lah a kache kit di. Pathen in phasah le Delhi lang jong kalhun di ahi. ITLF a kathusei chu ana mu ham, athanom mama uvin eihin kou jeng uve phat dan dan. Ei kilensah ding kilou, ei chu amatchah bou. Pathen idousah diu melma hi. Amen. David in ipi sei ham, koi ham Israel Pathen in sepai cho ati chu la. Ama kichosah lou, anei Pathen hinga chosah ahi. Amen. Asopite sese chun, David, thip in! Najachat lou ham? Kelngoi chu ching meimei tango, ipi bol a hiche laiya nahung? Nasopite sujum di bou a, jumsu di bou a, Israel chate jumsu di bou a, ipi nasei ham, angol nahim? Houset nasa ve tau. Ei Thadou hile vang, housetna di jong pao kamcheng hao mama ve tau. Ei loi hi pao cheng phalou jong ihao nai se. Ichate housetna jouse hi atah in lhung di hile vang katei, ichate dam um tahih ve ta. Nachate jouse thidoh in nati lou jong um tadiham kati chu. Pao kamcheng phalou jong hi kihao ma. Kho khat a kache le na, nupi khat in achapa chu thidoh in ati ti jing chu la. Kei jong nikhat chu kalunghang behseh in, in maiya thingkeh kalah a kakhet lih di tam he nu kati chu. Talom lom, ati. Talom lom nati le, ipi jeh a nacha chu thidoh in nati tiam kati le, imo sei hi chu la. Jacob in achate chunga asei jouse chu achate chunga lhung hi chu. Ichate iha houset behseh u jong hi, avangphat theilou jong hiche ve ta kati chu la. Pao kam phalou jong kihao mal, ipi pi sei u ham, ipi gap gap itiu ham. Chi seilou a chu na um thei mong mong lou le, namu chu khuibing jing in lang. Hijep lou chu o ei loi, pao phalou jong ihao behseh uvin. Hinge chilang chu isei got vang ahi e. Ahivangin ana jui mong mong uvin tunia konin. Nachate mo houset tahiuvin. Lungset set jong aum uve. Amau nu dang jong aneilou, nang bou nu anei uve. Nang nahouset le ipi asuh diu hitam. Asopite hon nasatah in aseise uvin, David, thipchet in, chapang cha imacha jong bol thei lou, isopipa Goliath hin ahet ham, chapang cha hi kona, galsat kisin mi, dah lukhu anei in, ompho anei in, thih van kima kivan, teipi anei in, namsao anei in, apho jong amasanga mi khat in achoi ahi, David, isopipa, ilengpau, Saul a in jong akichat ahi, thipchet in um in. Asopiten ahouset phat u chun, David in ipi sei ham, kapaona jeh um hilou ham ati chu la. Amen. Kapaona jeh um hilou ham. Napal jouse chu kamasanga alang jinge, tipa chu ipaona jeh hita chu. Achom lamin kisei le, kei che tange. Amen. David, Goliath a dou dinga hung kipat lai toh, Peniel hall a, isopi gangte ho counseling la dinga kakipat lai jong, akibang thim e kati chu la. Kei jong tenggol toh kapot in, David jong atenggol toh, sakhao neocha toh avahdoh hi chu la. Chuchu Saul a in ana het phat in, David, nache got le kagalvan ho ki-ah tango. David in, hiche ho hi kabol ngai poi. Pathen in eipanpi in, kelngoi kachin laiya jong, vom ho, sahang ho ahung uvin, akhabe kabot tan jeng ahi. Hiche Pathen chun tuni in Goliath a jong kakhut a eipeh ding ahi. Amen. Lungkham hiuvin sopite ho. Lungkham mong mong hiuvin. Hahsatna jouse chu imasanga Pathen in eikoipeh pon, ama masanga akoi ahi. Pathen loupina dingin, taona mol a, isopi gangte mi nga ho chu ahung pengthah uvin, amaho jong chu phachom ngaitah in agapotdoh uvin, amau bang banga khamna thei bol ho chu taona mol a ahung puilut u chu, chuchu ministry kapatna hi jeng ahi. Ken kanatohna ding kagahol jong angai hi, Pathen in eisempeh jeng chu la. Drug addict le jungolvei ho ahung pung cheh cheh, ahung pung cheh cheh in, ken thu kasei in, phat ong jong kanei man hi e, nikhat a thum vei li vei thu kasei jeng e. Ahung pengthah sao sao tauvin, lhepna hung kipan kit chu ipi ham itile, lhepna hung kipan kit chu, kei bang banga in le lou umna ding neilou ho hiu chu ahung lut ho chu. Pathen thusei bou hile nom ding hi a, aneh diu ngai ta. Ahahsa thou ve. Thusei bep ahi laiya chu ken jong nom kasa thouvin. Aneh diu ngai phat a chu kamu dai ta chu amau. A eineh ding bon, taona mol ngah pa a kikoppi meimei, amau loi neh ding hung ngai ta. Nikhat chu Thathang kahet jing ahi, ama hi ahung pengthah in, a paralyze jeh in, ajet lam jouse, right side jouse hi jeng hi chu. Ojapu Timothy, neh ding inei tahiuve, ahung tin. Nang neh ding neilou chu kei ipi kapohgihpi ding ham? A kei natoh ding bon hilou, kalunga vang kati ahi. Ahivangin, aloji la kahe hih in, Thathang koma chun, bel a chun tui ana hon un lang taona gamang inge kati chu. Bel a chun tui ana hon un lang taona gamang inge. Chulai chun itahsanna jong ahat thouvin, itao chai chai a chu, taona cabin sunga kona ipotdoh le anchang bag nga na um jeng ding ham ti bou iginchat chu. Kaha tao jongle anchang in maiya um ta mong mong lou. Kalung akham thou ve o. Buhonna buh sunga chun kalut in, buhonna buh sunga kalut a, tui kaga don laitah chun, buhonna kitchen sunga chun thinglhangpa sakhao khat ana kikhai chu. Thinglhangpa sakhao khat ana kikhai a, sakhao chu kamu mu a, Pathen in kalunga thusei chu ipi ham, Timothy, drugs nehna dinga bon, ju donna dinga bon, khutdoh a navah le hilou ham? Hiche sakhaopi hi ko inlang, nasopite toh naneh diu gahol in. Kei chu e Lal rongboltu ka ni, retheina tinreng ka tor laiyin, nungtol a hoi kir le chang atam. Hiche sakhaopi hi ko inlang, na sopite neh ding, Churachandpur kholai a gahol in, ahahsa mama chu na, addict lui kihi a, dukan jouse ibat louna um talou. Chulai muna khutdoh a vah a le ding ti chu kabol mong mong tang u o nute ho. Imaban ding jouse ihet chaisa. Mi neipeh ding chu kahase hi jeng, abat u eina da, eina thum nalai diu e. Hahsa kasa mo, kalhitui chu hung va chut chut. Chulai a chu campers ho chu kamu ta dan chu. Nangho umlou hileu chun igil jong gil lou ding. Amaho la pengthah chai pan u thanom mama, kho gakhen uvin, la sa uvin, eipoh gih mong mong, eihetpi lou. Kalunghan ta. Sakhaopi chu ko inlang Timothy, na sopite toh na neh diu hol dingin potdoh in. Na pal chu kamasanga aum jinge. Amen. Na pal ho, na hahsatna ho, na lungdonna ho chu kamasanga aum jinge. Sakhaopi chu kala in, kako in, khutdoh a vale ding chun katenggol toh kapotdoh got a. Kapotdoh got laitah chun, bel hon dinga kasolpa Thathang chun, Ojapu, hoiya nache got ham, ati chu. Kalunghang pet, nang het angai hi, kanopna, nache nge, nathil hon chu nahon jeng. Rengkai langa jong che ngam lou, Old Bazar langa, lei um langa chun kache in, Old Bazar langa chun kabul pat ding hahsat tan chu, o. Retheina tinreng kator changin, nungtol a hoi kir le chang atam. Van ropui jia khi kathlir in, kei chu e, Lal rongboltu kani. Eisolpa thu thua che ding pa kahi. Kapal jouse chu ama masanga eikoipeh ahi. Kahet jing nalai nupi thao a thao khat hi bazar a tou khat aum in. Ama koma chun kiphalam tah in kagache in, He nu, taona mol a kaum uvin, kahung pengthah in, kidang tah in Pathen in eipanpi in, tua hi taona mol a campers tamtah um u ahi. Neh ding kanei tahiuvin, neipanpi thei ding ham he nu? Mi tamtah te hon, Ojapu Timothy, nang vang ochatna um e. Iti na nabol a hitobanga hi mite nahin het u ham ati jiuvin. O, kei toh tobang chu natoh leu chun nangho jong Pathen in lampi hin gonpeh thotho ve ta kati chu. Pathen loupina dingin seileng khutdoh a kavah le a kamu masa pen pen chu ankam lom khat ahi. Tuchan a hi kahailou, ama jong damna lai, Lower Lamka um in. Akoma um ho chun ipi sei u ham, pe hih in, pe hih in, amau addict loi hi, jou sei hat ahive. Ju in tin khamna thei a choh kit ding ahi, pe hih. Amanun asei kahet jing chu, Pathen mina kapeh ahi, alo lo lo tahen. Anop le ju in tin, anop le mi pe in tin, Pathen mina kapeh ahi. Chuchun hangsanna eipe in, aban ban in kache in, anchang eipe loi, me ding eipe loi. Kamu kham kham chu taona mol a kache in, kahon uvin, kane uvin. O, mi 10, 20 neh dinga, anchang kg 1, kg 2 chu tamlou chu. Kahe jing nalai e, anchang kg 1, kg 2 tamlou cha kahon u chu, thihkeh khat khat in kakihom u. Amau la ju ngol jou pat, drugs ngol jou pan gilkel ma. Akonga thike khat um chu ane chai uvin, tihin akhut chu abol uvin, ale. Ahivangin sopi tamtah te ho, tuni hin amaho chun eina dalhah tauve. Athi jong tamtah um tauve. Van kalhun teng le na, van kot a amaho chun eina ngah diu ahi. Alampi hahsa jongle chunglanga ahsi avah jing ahi. Kineosah tah in cheng katin, loupina lallukhuh in eina ngai. Taona mol a kaum lai a, kagentheipi ho, apengthah tamtah ana thi tate ho chun van kot a eina lamto diu ahi chu. Amaho toh kikoi ung katin, Pa henga kache diu. Chu mun ropui a chun khovel buai le ṭahna um toh ngai don silou. Beramnou vagin lim takin kaleng ja toh ang. Beramnou mel enga thianghlimna puan sina kalen ve hun a chun o, lomna par chatuan in avul reng toh. Pathen loupina dingin, tabanga Pathen lenggam na katohna chun, thilpeh tamlou lou mite neipeh khom ho chu kakoi pha jin, kakoi pha in tichun, bank ho po a, mi ho po kakemsah in, kamat chai ding kakichai. 20,000, nikhat chu 20,000 kakhol khom tan. 20,000 kakhol khom chu, kalunga um masapen chu sa tamtah choi ing katin, anchang tamtah choi ing katin, taona mol a camper sese chu gilva tah a kanehsah ding. Ahivangin kalungthim khat a, kasum nei sese chun sa choi ing katin, mi nesah leng nikhat thu a chai jeng ding ahi. 20,000 hi ipi kalo diam katin, Pathen henga taona kamangin. Taona kaman laitah a kalunga hung um chu, nauti camp bol ding hi kalunga alen mama jeng tan. Sum la kanei pon, 20,000 bou kanei. Numei phalou ho, Churachandpur a kijoh tamtah ho, amaho a dingin camp kisempeh le ti chu kanom e. Tichun kalungkham manin Lower Lamka EBC a, a local chairman pau koma chun kache in, He pa, numei phalou ho a dinga camp kasem nom mama in, ahivangin 20,000 bou kanei. Lungset tah in na houbung in nei kithopi uva, camp isem uva pha ham he pa. Ama jong ana lunglut mama in, Valte Khamjathang High School a um in, Timothy lungkham hih in. Ka committee ho koma hin sei ing katin, camp ibol teitei diu ahi. Pathen loupina dingin camp chu bol dingin kahung kigo tauvin, form kasem uvin, numei hin chan phalou ho, kisem pha nom ho a dinga camp kibol ding ahin, form fill up nom hon hin fill up uvin, news a kaso uvin, form 50 bou kasem u chu nikhat a fill up chu ki fill up chai kei. Tichun camp kahung sem pan tauvin. Iphat ana sot jep jongle nei hethem un lang. Camp kahung sem uvin, nauti camp kabul pat nilhah u chu katei. Kichat chat jong aum uve, ahung kina pan tauvin. Numei kina chu phatah a kisol jong hilou, asam kilai. Khatnu chu ahungin, Timothy, ju gala in lang, kaju don diu neipen. Kei jong kasum nei khamkham chu kachoi in, ju bottle nga kaga choi in. Amau toh chun katou khom uvin, akan kina sese chu hung nui khom kit u. Katou khom uva, aju diu chu kasunpeh hi chu. Mi lunggel nei jinga kium chu. Aju diu chu kasunpeh in, adon uvin, ahung kham phat u chun, la asa uvin, ala sa u jong kahe jing nalai, nilhum ngeilou Zion khopi, ju don ho la hi chu o chi hi. Nitlang ngai no, Zion khopui, lhilung ngui ngui a kisa sam tho hi, kham lai. Jan khovah in aleng khom uvin, jingkah ahung khandoh phat u chun, sopite ho, kei jong jan nilhah in na thu thu kamang in tua kei thu namat diu ahitai. Kikhopna inei diu ahi. Pathen loupina dingin naughty camp kasem nauva chun mi 50 ahung lut uvin 43 apengthah uve. Alampi vang ahahsa jep ahi kasopite ho. Ahivangin ipal hi ama masanga eikoipeh jing ahi. Khatvei chu New Bazar a sa cho dinga kache le, sa joh ho khat hin, KG 3, KG 4 lang hi ve ta, sa chu eina peh chu la. Kei jong kidang kasa in, He pa, ipi jeh a sa hin nei mopi jing ham kati le, Timothy, kakipah behseh a sa hi kapeh ahi. Ven, nidanga hi, kasa juhna table uva numei ho ana gih jiu ahi. Ahivangin camp nasem chai a kon chun numei gih di mong mong aum tahiuvin, kakipah behseh a hiche sa hi kahin peh ahi ati chu la. Pathen in loupina chang hen. Ipal jouse hi ama masanga akoi jing ahi. Lungkham hiu te, kasopite ho. Camp kahung chai tauvin. Camp kahung chai phat u chun amaho la o pohgih hi jing jeng. Camp kachai phat u chun mi sagi tabang hi akoma hung kap u hita chu. Akipah uva kap u ham, ipi jeh a kap u ham la kihet talou. Kap, kap jeng. Akom uva chun kaga chen. Ipi jeh a nakap kap jeng u ham kati le, He u, keiho hi in kile kitna ding kanei lou jeh uva kakap u ahi. Kanu le pate hon eideldoh sa kahiuvin. Kile kit ding hileng kijohna mun ma a kakile kit u angaiyin. Chuchu kagel teng uleh kalhau ase behseh a kakap u ahi ati chu. Pohgih hi kit ta. Pohgih la chaini um mong mong lou. Kamu ta toh kalungset toh. A ipi kalo ding hitam hiche te mi sagi ho hi. Taona mol a chun kaumpi in. Vangphat umtah in PCI houbung hon ka compound uva in sa nom nom in asah thei u, ka houbung uva kikhom ding in sa nom nom in asah thei u ti news kahet chu. Akin akin in kei jong kaga che in alamkai pau koma chun in mun sagi neipen. In mun sagi kaga thum ahi. Nasa eisa thou e, ipi nalo got ham in mun sagi chu. In sate bou kachensah got u ahi, in nasah lou le nachen thei lou diu ahi. Nasah le nanop jaja kasa tan eiti. Kei jong a in uva kapotdoh chet a, dukan kamu masah pen hardware a chu kalut pai jeng. In kasah ding ahi, neipe thei thei neipe. Churachandpur dukan jousea kavah le, Pathen loupina dinga meithai in sagi kisa chai ahi. Amen. Ipal hi ama masanga eikoipeh chu o. Meithai in sagi kum khat sunga kasah chai u chu la. Aloupina lou. Tuin vang, a inkoten adeldoh sese te chu, a inpi a pang tau chu la. A inko deldoh te mama chun ahin bel kit uvin inpi a pang tau. Ipal te hi ama masanga eikoipeh ahi, lungkham hiu te, kicha hih in. Napal jouse hi kamasanga alang jinge. Pathen in poimo asah le, Goliath a kipuh theina kham tha jong Pathen in eipeh thei chu la. Aman ijakai bol thei ahi. Meithai sagi in akisa chai in, Pathen jal in tuin, bazar a me joh loi, amau neh thei kham kham abol thei kham kham in abol pan tauvin. I camp laitah chun kasei in, khatnu vangset umtah in ahung paralyze in che thei talou. Achapa mi bang lou. Apanpi nom nom te hon napanpi thei uve tia camp laiya kasei chu. Tuin jong Pathen lungset in adam jing nalai in panpi ngai mama in aumin. Achapa hi mi lungboi ahin. Apan adeilou jeh a lungboi. Achapa chun nisin akhu kadam a hi nga agamat a, anu jeng chu apanpi ji ahi. Veuvin. Pathen jal in pohgih jong tamtah kanei e. Ahivangin Pathen in jona eipe chet chet, eipe chet chet jing. Kapal jouse hi ama masanga eikoipeh ahi. Hiche sese gaseina chu lungkham hiute, tuni in hinge, Pathen cha ihi jiuvin, Satan in jong dou theina jouse a eidou intin, ahivangin ipal jouse hi ama masanga um jing ahi. Pathen in nabonchauvin phatthei hin bohsoh kei tahen.